João Gonçalves hato'o lia hirak ne'e ba GMN iha nia rezidénsia Fomento, Dili. Nia hateten, surtu COVID-19 la fó impaktu de'it ba ema nia saúde, maibé fó impaktu maka'as liu ba ekonomia rai-laran. Tanba ne'e iha Timor-Leste halo ona kontrola di'ak ba COVID-19, maibé presiza tau mós atensaun ba ekonomia. COVID ne'e ita hotu hatene katak moras aat ida ne'ebé maka mundu tomak hetan impaktu negativu tebetebes, ne'e. La'ós de'it ema nia saúde, maibé ema nia ekonomia iha mundu rai tomak mós hetan impaktu ida ke maka'as tebetebes. Tanba ida-ne'e ita iha Timor-Leste, ha'u haree katak ita nia kontrole ba vírus ida-ne'e ne'e la'o di'ak, ha'u ida-ne'e ita bele dehan katak di'ak, tanba ita evita kontájiu ne'ebé maka iha mundu hotu-hotu hetan maka'as, moras ne'e da'et ba ema, halo ema barak mak mate. Ita iha ne'e seidauk iha kazu ida ne'ebé mak ema mate. Ita iha kontrole ida ke di'ak uitoan. Tanba ita hotu hatene, ou ita-nia kondisoens ne'ebé mak ita iha rai-laran, karik moras ne'e mak komesa da'et iha ita-nia rai-laran, difisil tebes para ita bele kontrola. Otan krize COVID-19 ne'e impaktu ida ke maka'as liután. Ita-nia emprezáriu, ha'u bele dehan katak lubuk ida maka sofre tanba atuasaun, se governu la hola medidas ida lalais hodi alivia impaktu koronavírus ba ita-nia emprezárius balu, ha'u fiar metin barak mak sei lakon, sei taka, sei taka. Ne'ebé kestaun sira-ne'e governu tenke fó atensaun, hein katak governu sei foti medidas hodi alivia be problema ekonómiku ne'ebé maka agora daudaun ita atravesa iha rai-laran. Enkuantu tuir dadus ne'ebé mak Sentru Integradu Jestaun Krize fó sai, timoroan ne'ebé pozitivu ba COVID-19 hamutuk na'in 24, rekupera na'in 16. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, GMN.